Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blacklist Suku channel yang hobi motor, tapi nama channelnya bukan hobi motor. Jadi hari ini gue mau nyeting karburator di balik layar. Kalau lo lihat gue bawa Supra gitu, San Mori segala macam. Ini nyeting karbunya. Nah nih gue liatin serumit apa sebenarnya nyeting karbu dengan spuyer yang sebanyak ini tuh, jarum. Ini gue mau coba setting di jarum tengah. Gue beri kan gue pakai jarum DGL. Gue mau setting di tengah. Terus nanti kalau emang busi kan gue buka nih. Nah ini businya masih agak kebasahan. Jadi si jarum gue setting tengah. Nanti spuyernya aja yang gue kecilin gitu. Jadi ini gue pakai 145. Ini gue coba motorin 130 ya, biar nggak terlalu basah gitu. Jadi biar RPM tengah atasnya dapat, gue mau coba 130 alright. Ini karbunya udah gue buka tuh ya, tinggal gue setting aja nanti. Nah di sini udah gue siapin ukuran spuyer 130 sama 135. Gue mau coba pasang yang 130 dulu. Jarumnya tuh gue udah pakai DGL, terus ininya udah gue taruh di nomor 3 alias tengah. Oh ini 140, gue mau coba 130 aja langsung. Karena ini udah ada power jetnya, dan ini gue udah di nomor 3 di tengah si jarum scape nya. Jadi kalau bisa si spuyernya dikecilin lagi. Dan gue nggak setting drodot ya, gue setting harian kering. Nggak kering amat sih.
Gue habis ngelepas ring, ternyata dia nubruk si ini dikit banget tuh. Kelihatan nggak? Nah tadi kan gue pakai 2 ring, gue sengaja gue lepas 1 biar kompresnya lebih padat. Ternyata karena dikit loh. Jadi mesti gue pasang 1 lagi ringnya. Nah nih, gue udah pakai 2 ring busi tuh. Yuk, kita tes lagi. Oke, kita coba dulu. Enak, lebih responsif. Tapi gua nggak tahu nih gigi 4-nya bakalan enak atau enggak. Anjing jebol beneran nih. Saya bolong anjing.
Kompresinya ngelos tiba-tiba. Kompresinya los. Nggak tahu klepnya yang bocor apa gimana.